Satiok waktu dan kesempatan awak ko untuak memperbaiki diri, dalam istilah lainnyo, awak bertaubat awak ateh apo nan lah kito pabuek. Dalam surah At-Tahrim, Allah mangatokan, "Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah wa taubatan nasuha." Wahai orang-orang yang beriman, tobatlah kalian kepada Allah dengan sebenar-benar taubat. Tu Allah Ta'ala nak minta ka awak tu, dengan sebenar-benar taubat. Berarti dalam tanda kutip, ado urang nan tobat ndak sebenar-benar tu. Ado urang nan asalan-asalan tobat. Kalau bahaso awak kampuang, tobaik samba lado namo e. Ha? Kalau bantuak itu bunyi kalimatnyo, "Tubu ilallah wa taubatan nasuha," tobatlah kepada Allah dengan sebenar-benar taubat, berarti ado urang ko tobaiknyo bak kandak ati inyo. Nan ka ditarimo dek Allah Ta'ala wa taubatan nasuha, nan secara benar-benar taubat. Kalau ado awak ko tobaik, bak kato di awak, kalau dalam bahaso, apo itu awak ko, yakni adalah tobat awak babuek-buek. Kalau nan tobaik nan capek ditarimo dek Allah Ta'ala ko, tobaiknyo urang awam. Ko nan tobat paliang tinggi ko. Tobat urang awam. Baa awam, eh? Nan salamo ko ndak tahu larang pantang. Ndak tahu perintah tagah dah. Ndak tahu suruah anti dah. Ndak pandai sumbayang. Ndak ado urang maajak deh. Kemudian inyo manyadari maso inyo ko harus baraja, harus baibadah, harus baduiknyo. Tobat mereka ko partamo kali ditarimo dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, kalau ado urang Kristen masuak ka agamo Islam, meskipun baumua 60 tahun di dalam agamo Kristen, mako bersahadatnyo, diucapkannyo, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul," wakatu itu terjadi pemutihan total. 60 tahun umua, makan babi, mainuman kareh, bazina, apo nyo ka kan halal milik merekanyo. Tahu-tahu, tibo hidayah ka inyo, batobaiknyo. 60 tahun inyo babuek maksiat, tobaik pagi, mati malam. Tobaik pagi, cako urang disahadatkan dek ustaz, dek buya, dek tangku, di musajik, malam ari nan dipanggia dek Allah Ta'ala. Nan ka dietong dek inyo bara jam sasudah basahadat, dengan inyo batutuik usianyo. Ah, tu nan ka dipatimbang dek Allah Ta'ala. Dalam 60 lah tahun nan, abih. Tu ka barasiahnyo. Cuma awak yang nanti jan cubo lo cari tu, urang agamo lain. Oh, ustaz, tu dicubo ndak tu supayo barasiah. Ah, kalua awak dulu umpamo ke. Ndak ulah awak namo e. Ah, kalua cak duit agamo dulu nyo. Sok masuak awak liak. Ah, iyo kok dapek kesempatan baliak, kok ka indak apo tu lai. Baka tapel lah kanai gako cando nak lah nyo. Tu tobat nan paliang partamo barasiah timo. Nan kaduo tobatnyo urang pasiak. Ko nan paliang unik lah. P A pa, siak i siak, pasiak. Nyo baiyo tu. Baru ni, nyo kan ado baijo e doh, P A pa, siak i siak, pasiak. Apo nan pasiak nen? Nan tahu e. Tapi indak dikarajo dek e doh. Bagi kiro kan lewat dek e doh. Tahu e sumbayang lah baraja di tangkalo maso. Tahu e puaso wajib lah batawok di tangkalo maso. Tahu larang pantang antian suruah dari tangkalo maso. Ndak nan basuruah balangga, batinggaan, nan balarang bakarajoan. Ko pasiak tobaik urang yo. Ko babeda tobaik dengan partamo cako nan. Baa tobaik urang pasiak? Yang partamo, ado tigo jalan. Yang partamo sakali, harus inyo maninggakan perbuatan iko, perbuatan salah. Wajib baginyo maninggakan. Ha, nan kaduo, wajib baginyo menyesali. Nan sasudah itu, wajib baginyo mangarajokan apo nan jadi parintah. Nyo ado awak urang kadang, ibu-ibu yang dimuliakan Allah. Ya. Oh, nan pasiak ko, contoh model kami laki-laki, wah. 10 nyo tobaik, biaso indak sumbayang umpamo nah. Basumbayang, eh. Indak bapuaso doh, tibo bapuaso, eh. Tapi nan parentah dikarajoan, eh, larangan dikarajoan, eh, lah. Sairiang, eh, dek. Apo doh? Pulang ari Jumaik, singgah mari lapau kowa. Coki kawan. Batu santiang. Main kiu-kiu. Ko model kami laki-laki, eh, umpamo juo. Kalau kini kan ndak amuah urang di awak cari tu doh. Urang lah banyak tobaik kini. Ha? Atau barangkali bulan puaso, bapuaso, eh, malam ko bajudi, eh. Ciek-ciek ko di ansu-ansunyo. Aku nyo alasannyo ko. Eh, sakali baganti kan ndak teh amuah doh. Di ansu-ansunyo ko. Ah, nampai Jumaik lai juo sumbayang duo wakatu ko di ansu-ansu perek duo miang manyabuik satahun. Duo wakatu miang satahun lah muai. Magariak Isya, magariak Isya, magariak Isya. Itu mah pereknyo. Yo baanteh. Mau awak mulai nan muai. Tapi jadi juo lah beko ko. Aku teh nan tobaik nan iko, apabilo mereka ko indak punyo kesempatan sampai akhir hayatnyo, paralu kito ketahui, sakali kito baibadah, amaliah baiak, babuek dek kito perbuatan buruak, mako langsuang akan mabuek nan baiak cako nah. Ha, cubo bayang tu, tu. Apolagi judi minuman kareh cando kami laki-laki. Oh, ibu-ibu, barangkali kami tu ndak panah sato doh, Ustaz. Hati-hati. Apo? Jan-jan panah kito ikuik manjua. Ciek. Nan kaduo, jan-jan mungkin panah anak-anak mambawo barang ka rumah. Nan katigo, barangkali mungkin panah minantu awak jua bali dalam urusan iko. Awak ndak panah minum doh. Kalau iko ado dalam keluarga awak, mako terlibat awak di sinan. Hati-hati, Pak. Ha, kok kini kok di kami, bia kami nan laki-laki, urang nan punyo lapau ndak tango rajin ni baibadah. Ka mamiang wirid, kok cando apo kok batawajuah bagai pai, eh. Jumaik ndak panah tingga, puaso tatap lai, tapi meja judi dumah ai manyabuik ampek meja. Ha? Iko ndak ado gai nilai cikatik yang bisa masih jambak mangecek, ndak ado nilai baginyo. Sabab jaleh mangatokan, apabilo itu terjadi di awak dalam satu keluarga, terlibat dalam hal itu nan, 40 hari dari itu nen, batuka aia mato awak jo darah, ha, tobaik pado Allah, ndak tarimo tobaik kita. Ko tiok-tiok pulang lah. Pulang Jumaik, Pak, angin sigang lah. Oh, bara pumpang, pumpang, pumpang aja. Ambo sangaik tegaskan itu, kama pai wirid tegaskan. Sabab masonyo awak ko memperbaiki diri awak. Ndak cuman perbuatan diri awak doh. Apo nan bersangkutan dengan diri awak, paelok. Ha. Kemudian apo lagi? Jangan berputus asa dari rahmat Allah. Nyo ado kaba gembira, Ibu. Dahulu, ado seorang yang berbuat maksiat, nan lah mambunuah urang 99 urang. Ulang-ulang kaji barangkali. 99 urang, urang dibunuah. Batanyo lah yang namonyo ka guru. Ya, batanyo ka rahib. Rahib ko ulama urang Nasrani. Pakaro tantang inyo ka tobaik. Apo nan kecek inyo? Dima urang nan alim? Dima urang nan mangatahui? Ditunjuak nyo urang sinan lai rahib, ha. Wai lakin, batanyo, wai. Rahib, ambo lah babuek salah, lah mambunuah urang sabanyak 99 urang. Lai ndak pintu tobat ditarimo di hadapan Allah? Apo nan kecek si rahib? Itu ndak katik ki ajuang tu doh. 99 urang lah ang bunuah, mintak tobaik doh. Ndak kan ado tobaik bagi engkau doh, yo langsuang diputuih nyo. Ndak ado tobaik bagi engkau doh, ndak ka ditarimo lah, parangai buruak iyo bana lah bajadi-jadi. Akhirnyo apo? Taberang paja cako ditikam elo rahib cako ni. Mati dah. Langkok saratuih. Dicukuik ni, salamaik paja bini ko ji. Ha, saratuih. Nalam lah saratuih tu nan dibunuah, eh. Pai mancari urang alim, dima urang alim, batanyo je di kampuang-kampuang. Ditunjuak dek urang, di sinan ado buya. Pailah batanyo ka Buya, tanyoan. Pai ka Buya, cakok, "Buya, ambo lah mambunuah urang 100 urang. Nan kini ko ambo manyadari kesalahan, ado ndak iko ditarimo tobaik ambo di hadapan Allah?" Apo nan kecek Buya cakok? Allah lebih besar rahmatnya daripado murkanya. Allah lebih besar kasihnya daripada amarahnya. Jika engkau datang dengan membawa dosa sepenuh lautan, sepenuh langit dan bumi, tapi engkau niat taubatan nasuha karena Allah, menyadari kesalahan, Allah bukakan pintu ampunan kepada engkau. Apo keceknyo? Baa caronyo? Kalua engkau dari kampuang itu doh, di situ kampuang maksiat. Pailah engkau ka kampuang ciek, hijrahlah engkau. Di situ ado guru nan akan bisa mambimbiang engkau kapado Allah. Bajalanlah, pai manuju kampuang disabuik dek Buya cako. Tibo di dalam parjalanan, singkek umua baliau sandiri. Bantun, tibo malaikat Israil, dicabuiklah nyawonyo, sabalun inyo sampai ka kampuang nan dituju ka untuak batobaik cako. Dan kemudian, turunlah malaikat rahmat dengan malaikat azab. Ah, barabuik. Nan kecek malaikat azab, ko ambo punyo ko. Sabab baa, inyo ahli maksiat. Inyo lah mambunuah urang 100 urang. Ha, nan kecek malaikat rahmat, eh, indak. Ko ambo punyo ko. Sabab dalam parjalanan inyo, inyo lah manuju ampunan Allah. Nan inyo ambo punyo. Jadi, etong punyo etong, basiriah caro di awak, tibo malaikat nan katigo sabagai panangah. Apo keceknyo? Ndak baitu doh. Kito ukua molah. Kito ukua, mano nan labiah dakek parjalanan inyo, apo inyo labiah dakek ka tampek kampuang inyo ka untuak batobaik, atau labiah dakek daripado kampuang nan ditinggakannyo. Malaikat ko amuah lah basiriah, jadi mau barabuik, eh. Ha, jadi diukua, labiah dakeklah jarak daripado inyo mati cako ka kampuang nan ditujunyo ka untuak batobaik. Akhirnyo apo? Dibaoklah dek malaikat rahmat, salamaiklah paja cako dalam niaik taubat inyo. Artinyo apo? Ndak ado taubat awak ko ni ndak ditarimo dek Allah Taala dah. Kecuali tabawo dosa syirik sampai mati. Tu indak ado ampun dari dah. Lah di siko bana nyo awak, ah. Mode-mode mereka-mereka nah, urang-urang di lua agamo kito nah. Mudah-mudahan kito nah sakalian umaik Islam, ndak basabuik namo dek kito kok sia doh. Untuang-untuang, katiko malam gharghir, nyawo nan siko, ah, badatak juo di ati awak maso kito batuhan kapado Allah Subhanahu. Tairang dalam ati awak kalimah, la ilaha, masak ndak di siko awak. Meskipun kurang-kurang ibadah awak, tapi kok dapek panutuik usia awak, ha? Tairiang dek kito barado dengan kalimah la ilaha illallah. Siapo kata Rasulullah di akhir hayatnyo manyabuik la ilaha illallah, dakhalal jannah, mako dijaminlah mereka masuk ke dalam surganya Allah. Amin ya rabbal. Ha, jadi di awak ko, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, tingga bagian awak leh. Ba tingga bagian awak, jan sampai kito sio-sio di ujuang kehidupan awak ko. Ya kan, samo yakin awak je ya. Samakin ari batambah namonyo awak di dunia, samakin ari samakin bakurang lo rasaki awak. Samakin ari samakin batambah umua di dunia, samakin ari samakin kurang lo jatah awak di dunia. Samakin ari samakin banyak nan awak makan, banyak awak caliak, banyak awak minum, samakin bagadang pulo hisab nanti di hadapan Allah Taala tu, Pak. Ha? Samakin banyak nan dapek dek awak barang dunia, samakin barek pakaro di hadapan Allah. Urang awak lai lo mamintak miang pakaro dunia. Nikmati be lah mano nan ado. Kecek sanang mandapek barang dunia ko. Nak ini, nak itu, nak ini, nak itu, nak pakai sagalo macam. Nak rumah gadang, lai rumah kecek nak rumah gadang. Dapek nak kecek, nak rumah oto, nan oto rancak nan gadang. Dapek ciek gadang lo pado itu dah, eh. Dapek merek terbaru lo dah. Semakin banyak barang dunia kita pakai, nikmat Allah kita pakai, semakin panjang hisab di hadapan Allah, dan itu memperlambat masuk ke dalam surga. Yo, kok lain aja masuk ka sarugo lu, ha? Banyak tanyo dulu. Mangko kecek Nabi, orang yang miskin, Orang yang serba kekurangan dalam harta awak. Mereka itu rajin beribadah dan mereka itu nanti akan memotong orang-orang kaya masuk ke dalam surga. Ko kayo masuak sarugo, wah, nan si bansaik masuak sarugo. Ha, dipotong kida dek si bansaik. Ha, dadah, dulu kami ya, ye. Patut, inyo isap katiaknyo. Partamo sakali, urang bakabun, manyabuik 10 hektar, namonyo 15 hektar, 20 hektar. Nan inyo ndak ado kabun ero, kabun ndak ditanyo pakaro dek ero. Ado bakabun ndak? Ha, bapek je. Ai ko ditanyo kabun di cako nona, bara hektar kabun e, bapanganggan jo sia, babali ka sia, basasi baa dulu ka sia, sia-sia nan maambiak upah ka awak, ka maambiak pitih hasil kabun buek apo lah tanyo e. Tanyo sadolah deh. Eh, urang nan baonda, urang nan baoto, ditanyo pulo. Ah, lai baoto, lai. Apo tu Fortuner tu, nan awak onda, onda, onda buek mapeh poh, kami pai nyo. Ka kabun tu jo, ka pasa tu jo, bagaleh tu jo. Pop, pop, pop. Tu nyo bunyi-bunyi e. Kalakson e, awak merontit. Molah tangga kalakson onda nan. Rem e, bosok tarompa bagai baju sie. Tibo salisiah jo urang baoto Fortuner. Apo nye? Lewat tu mewah dunia lai. Bara bali sakian, di ma dapek pitih dulu? Karano ami uni barang kan? Ha, urang Honda itu bedeknyo, pajak mati. Klakson tangga. Remeh kurang. Bajinyo, dietong be sakali lalu nyo, yo kuah. Alah, amami udah ku deh, murah ni hisap inyo. Nan baumah rancak cam itu pulo dengan awak saumah gitu. Apo miang kito? Mako kecek Nabi, akan lebih didahuluilah orang-orang si miskin yang taat daripada kepada orang si kaya yang taat. Lah saabih-abih urang nan si bansaik masuak sarugo, baru dapek jatah di mereka. Semakin tinggi pangkaik, ko Jokowi umpamo. Nyo kan nomor satu di Indonesia tu. Partamo Jokowi selaku presiden. Ya, anggota MPR, apo, anggota MPR. Sudah itu masuk lai namonyo ka, apo, gubernur. Masuk ka bupati. Masuk ka jamaik. Masuk ka wali. Masuk ka pado jorong. Sampai ka bawah. Abah didik-didik tu nanti lah. Jokowi paliang terakhir. Apo Jokowi? Kui dek pak, ado namo tak banyak badan dia. Banyak lagi deh. Inyo lah payah bausaho awak mupek. Yang kamantinyo. Oh, Jokowi salah yo. Oh, Jokowi salah yo. Dah dapek bansos ko ni, ni korupsi ni, kawan. Lah, kanai Jokowi pun kanai. Ha, apo lagi? Pak D, kan bawah tangan inyo. Kini ko sato lo anak-anak e bagai. Tapi tu ndak bapikia doh. Dari jambak dah sampai urusan e kiro doh. Panjang amek kaji awak. Panjang amek kaji awak. Sampai ka Jokowi bagai kaji awak. Jadi, baa dek awak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, sakatiak bananyo nan harus awak paratian iduik awak ni. Apo itu? Nan katiak cako, partamo katiak awak dari wakatu. Ambiaklah kasempatan iko, Mak. Katiak bananyo. Bara katiak e? Antah ado malakik bisuak, antah ado. Atau kan katiak dah. Antah ado malekok tangah malam ko, alam-alam. Ka katiak deh. Pikuak lai nyo. Manfaatkanlah. Jan sampai kito tobaik, kito tobaik, tobaik baso-basi. Apo lagi ko lah tuka taun, lah tuka lah taun lah, 2021 lo. Bawirik jo awak, basumbayang jo awak. Nan kini ko, cubo isap sumbayang awak. Ibu-ibu pandai maisap, kito bisa maisap diri awaknyo. Nyo murah maraso dek nyo. Baa maraso dek? Partamo sakali, cubo inok manuang dek awak. Iyo, teh kecek ustaz cako di musajik. Ambo sabananyo, ko nan temo dek tipe, nyo masobo dek tiwak dah. Ka awak nan kareh ati, awak tahu nyo dah. Awak nan rancak tu tahu nyo dah. Awak nan murah masakik ati tu tahu awak nyo dah. Awak nan lalai main ibadah tu tahu awak nyo dah. Awak nan gigih main tahu nyo dah. Awak nan mangumam di ati awak tu tahu nyo dah. Ndak ado ge. Urang nan indak tahu, awak tahu tantang diri awak sabananyo. Cuman, awak ko ndak amuah mangakui kakurangan awak. Di siko ko teh syarat tobat nan kito lampaui. Tobaik partamo bukan sumbayang ka aja dulu. Bukan puaso ka aja dulu, pabanyak puaso sunnah. Tobaik awak, alun itu lai doh. Apo lo? Partamo manyasa pado parbuatan awak dulu. Nabi Adam kan itu amaliah yang partamo. Kalua dari sarugo, tibo di dunia, apo keceknyo? "Rabbana zalamna." Ya Allah, ya Tuhan kami, kami lah maniayo diri kami. Diakui dulu kesalahan awak, baru karajoan parintah. Ko tu, kadang-kadang ko mohon maaf awak nan berek. Tu mangko di awak ko banyaknyo kito talalai dari talengah, miang laki mati, atun kito tobaik, kito tobaik zahir. Ah, iyo teh. Raso bana seh, iduik ka mati. Ha? Dunia ka batuka dengan akhirat, iduik ka batuka dengan mati. Sumbayang caknyo. Samantaro kito ndak batua-batua mangana diri awak dulu. Kalau sumbayang jo dahulunyo, itu mangko awak kadang lai, kadang indak. Sakali tobaik ndak baiak nampak lah sudah itu tingga, ya. Tapi ndak awak siko namo deh. Tampek-tampek lain kan tu mode kadang. Tak panam yang rumah tido, ka surau tido leh. Aku nan manjadi kuda. Mana tu anak poro? Kito ndak baik, kito ndak dari hati dah. Ha, nan kaduo itu, kito ko ndak amuah lebih memperbaiki. Amaliah nan dahulu jo nyo awak panggak sampai kini. Sumbayang mo dari kaciak dulu aja sumbayang leh. Sahinggo sabagian awak ndak amuah sato bawirik bagai doh. Ndak amuah mandanga kaji bagai doh. Ndak amuah mandanga dakwah bagai doh. Alah teh nan dulu, mulai dari dulu baja leh, sampai kini baja dah. Ha. Ukuran mangaji ko, ukuran baraja ko, mulai dari buayan sampai ka liang lahat. Mangko urang lahia diazanan, urang mati manjalang mati ditalkinkan. Supayo ba? Supayo ndak lupo, bararti kan baraja jo baru dah. Ha, nan kamudian apo awak lai, yakni adolah memperbaiki kehidupan awak. Dari pakaian ko kan lah rancak-rancak pakaian ibu ko. Ah, jan sampai kok namo di rumah, jan sampai batuka bana mode. Nyo ado awak ko tibo di surau ni, ya Allah, iyo bana, iyo bana muslimah bana. Tibo di rumah tabaa-baa namo tangga, kami tangga misalnyo. Sarawa pendek, yang angek, iyo ateh. Mawak di rumah awaknyo. Ha. Ko mode dah. Pakaian jan itu lah. Asa ka pasa baju daster, nyo. Rebang ka tiak, rebang ka bawah, tigo angin, pret, angin. Pakaian dami apa, pret, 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 yang dami kalau angin ka pasa ni. Jadi, tarimo kasih di awak, kok indak namonyo ka samparono bana pakaian, tapi paliang tidak. Paliang tidak, mohon diminta kalau kito basamo, ha, jan bakalabiahan bana lo paubahan eh.